Nā, ki Tauranga Moana ināianei, tērā ngā kapa haka mana kuratahi o te rohe o Mātaatua i whakakao atu kia tukuna ai te mauri o te whakataetae ā-rohe ki ōna kokonga katoa. He kaupapa tēnei i waihangatia kia renarena ai te taukaea o te whanaungatanga i waenga i ngā kapa o te rohe. I mua i te taunga atu o te aha o te motu ki runga ki a ia hei te tau 2025. I tae ake hoki ō tātou hoa o Aukaha. Ko ngā niao o te waka Mātaatua kua tau ki Tauranga Moana. Koia, ko te tukuna te mauri o te whakataetae mana kuratahi ki ngā iwi o te rohe. Ā, ko te mauri o te mana kuratahi te tino kaupapa o tēnei rā. Ka whakahoihoi mai ngā kura tuatahi, ā, nō roto mai o Ngā Kurī a Whārei ki Tihirau, Te Moana a Toi, ā, Mātaatua whānui. Hei te tau 2025 ka tau te whakataetae mana kuratahi ki Tauranga Moana. He kaupapa i tau tuatahi mai tata ki te 20 tau ki muri. Ko te whakaaro nui, ka haere te, te mauri ki tētahi o nā, nā rohe o roto o Mātaatua. E toru, e toru nā, nā rohe o roto o Mātaatua, ko Taurana tētahi, ko Rangitaiki tētahi, me te, te rohe o Te Whānau-a-Putu, Te Whānau-a-Apanui, ko Te Delamere rātou. Nō reira, whai muri i tēnei, tēnei rā, ka haere te waka ki, ki ērā o nā rohe o roto o Rangitaiki me Te Whānau-a-Apanui. Me kī, i harikoa tātou katoa nā te mea ki te piki te taumata o nā mahi haka i roto i wēnei o nā rangatahi, me kī he maha nā pūkena kei roto i a rātou, i tā rātou tū i whakatū, i pupū ake, i tutū te puehu i runga i te atāmira, i kite a ihi, a wehi, a wana, nā reira, Mīharo katoa tātou te rohe o Mātaatua me Takiti. Atu i konei ka haria te mauri ki Rangitaiki, katahi ka tuku atu ki Te Whanau a Apanui. Nō mātou, nō mātou te whiwhi, nō mātou te hōnore o taku komiti i kitea nā, nā taiohi roto o te, te waka o Mātaatua. Heoi anō, ko te matua i tēnei rā, ko te whītiki i ngā here o te waka. Ciara Williams, atu i te reo irirangi o Moana, ma Aukaha.